Väljakut on siin soolatatud, väljakule on siin kütet ka pandud natukene nii, et kõik oleks hea ja pehme. Ja väljak tõesti selles mõttes on kenasti mängitav, et siin on viimastel päevadel see talv teinud ilusaid asju. Nagu ikka siis, kui Eesti jalgpallihooaeg pihta algab, siis tavaliselt tuleb Eestimaale talv. Oma lülina lisaks Dominik Simon on väljas, noor Dmitri Epihin on väljas. Ja näeme siis, et on see jalgpallihooaeg avatud. 2023 on läinud käima superkarika klubist ja on seal Hollandi esiliigas päris palju mänginud, kui siit Rovi Saarma laseb selle palli ja seal Kaimar Saagi. Turjaks on erinevatesse skandaalidesse juba jõudnud, laseb palli kasti. Ja madalaks jääb natukene. Ja postis käib pall ära, seal on veel ja nüüd kukutakse ja Ojamaa veel lööb. Ja Karhu penaltit ei anna. No Karhul on siin ju mitte väga kauge kogemus ka sellest, kui ta siin kolm korda ekraani juures käis ja kõik otsused ümber muudet algus. Et mitte midagi üllatavat. Oi, ja nüüd Saliste paneb Allikule jala peale, Allik on juba kasti jõudmas ka, läheb löögile, Arju tõrjub! Ei olnud kõige tugevam löög. Debüüdi kohta. No, meil on riideid ka rohkem sellest kui mängijatel. Ja on seal palju vaba. Asjaosalistel, aga Ojamaa veel proovib siit ja nüüd on seal korralikult segadus. Ja lendab üle värava lõpp. Mihailov. No, selliseid sõjadused üldjuhul jagab meil ainult Karol Metsin Eestis. Tuleb veel palkasti ja on olemas Rauno Alliku 22. minuutil lööb Eesti jalgpalli hooaja esimese ametliku värava. Ei küsi palju ja paneb lati alla pealsega ja no hakkas asi pihta, et Enn tegelikult nõudis ju siin meie nina all, Tõugias hakkas minema paremasse äärde, Ennult tuli siit nõue, et tule tagasi vasakusse äärde, kus Vassiljev on, aga Tõugias pani sellise ammu passi tegelikult sinna Ojamaale ja seal see asi arnama hakkas. Ja lõpuks Rauno Aelikult kogenud mehel, tugev löök tõesti lati alla ja siit nüüd näeme kordust. Ja Ojamaa ääre peale ja Mihailov sealt tuleb keskele. Ei ju tule veel tõiselt. Nõuber läppama. Alasta veel see Talliku, Allik on kastis lõigud olevad ja üles risti ja 2-0 45. minutil. Ja Rauno Aelik on tänase õhtu sangar. On sangar, aga ütleme, et jälle no. No pole midagi öelda, tuleb kiita siin järjekordselt seda, noh, mitte ainult Alliku lõpetamist, vaid kogu seda üritust, mis siin sellele väraval eelnes, et päris pikk rünnak oli. Peatükk 2 saab tulla õpikusse, et hakkas jälle pihta asi lipu diagonaalist, mis noh, natukene lühikeseks, aga Ojamaani kohale jõudis ja kõik need edasised käigud siin on ikkagi, noh, aga ülejäänud jäävad ikkagi hätta, ja. Et just võitluses sellise Flora tagaliini vastu, et selles mõttes on praegu natuke maastaga. Rovi Saarma! On olemas! Ja üks tagasi 59. minutil ja kui õhust ei saa, siis maast saab. No muidugi saab maast. Ja Rovi Saarma jätkab siis seal, kus eelmise aastal poolel jäi, aitas ta oma võistkonna eelmise hooaja lõpus kolmandaks tassida ja sellega euro pääsme ka klubile tagada. Ja nüüd siis superkarika heitlustes toob Paide tagasi mängu. Toob tagasi mängu 59. minutil ja siit siis, noh, lihtsalt ja konkreetselt mängida. Absoluutselt, noh, spetsialist kuu rööb vasak üles. Saame näha kohe. Pehmelt läheb. Vasak üles ja lööb, aga Jarju. Viis ei hoia tagasi. Saliste läheb. Siin on sõbrad juba ootamas, tuleb sööd ka Komis ja sealt veel on omale ollakse lükkamas. Murepilv Flora leeri kohal. Saarma laseb sinna tagumisse tsooni, ta tuleb kõikidest meestest üle, sealt tuleb jätkve! Pärav! 2-2 ja meil on mäng käimas! Ja Kristoffer Piht on see mees, kes on seal õige koha peal koos Silver Alex Keldriga, nad seal lõpuks seal asja välja võitlevad. Ja Piht vahetusmees paneb 2-2 76. minutil. No esialgu tundus, et Saarma pall läheb kellegi maale. Kelder ikka ise! Kelder ise, jah. Ja tulevad veel keskvälja vahetused Oskar Õim ja Sergei Mošnikov tulevad ka veel. Noor poiss Tabasalust võetud ja Mošnikov siis vana koondise legend. Vaatame siit uuesti. Saarma laseb, see pall jääb kõikidest üle. No tundub, et ei kellegile. Ja siin ei saa varri vaadata, et Karhu on harjunud oma varridega siin edasi tagasi jooksma väljaku äärest. Aga nurga löök ja Flora on siin praegu surve peale saanud. Tuleb veel kauge! Alliku juba noolib seal õiges kohas. Korraga selle palli peale ja saavad esimesena ajale ka, aga siia tuleb Kallaste veel! Tuleb tere valt ja Jarju! No ei olnud seal mehi minemas, et keegi... Kui siin see nii pole Karhu on, et siis annab mõlemale
Eeldatavasti viigi see. Vaatame, vaatame viimased sekundid. Tomi Tarma, Tomi Tarma! Kuidas see on võimalik? Seda ma ei tea, aga Tomi Tarma läheb 90+3 ja vist ikkagi ei saa penalteid ja Paide võtab oma ajaloo esimese superkarika siit. Lõpuvilega koos, lõpuvile kõlab. Lõpuvile on kõlanud. Flora jäi penaltist ilma ja Paide läheb ja paneb kontrasse. Ja paneb 3-2. Ja Paide on superkarika võitja 2023. No küll see on valus löök Florale. Küll see on valus löök Florale ja oi kui magus Paidele. Oi kui magus Paidele. Ja kohtunik lasi siin lõpuvile ka koos selle väravaga ära. Ja Flora mängijad üli pettunud. Ja no vaatame korda. Miks ei peakski olema? Õhuvõitlus. Ja siit näeme. Paide linnameeskond. Superkarika võitja. 2023 Andre Flalov tõstab selle karika üles ja Paide, kelle hooaja ettevalmistus oli tõusude mõõnadega, on nüüd alustanud hooaega suurepäraselt paremini. On üpris keeruline alustada karikas peakohal ja meeste näod on rõõmudeis. Ja no, peame veel olnud, tullakse 0-2 välja. Arvestus asjaolud, siis kindlasti, kindlasti väga suur selline energia lapsi ja rentiga alguseks.